Cymharu. Yn yr ysgol, rydych chi'n trin a thrafod llawer o bethau gwahanol gyda'r plant, ac yn gofyn iddyn nhw gymharu pethau sy'n debyg ac yn wahanol. Yn y fideo yma, byddwn ni'n edrych ar y patrymau dyn ni'n ei defnyddio wrth gymharu pethau gwahanol gyda'i gilydd. Wrth i ni gymharu dau beth sy'n gyfartal, equal, dyma'r patrwm byddwn ni'n ei ddefnyddio. Mae'r mwydyn mor hir a'r falwen. Mae'r blodyn mor dal ar gadair. Mae mor yn achosi treiglad meddal. Mor dal. Mor fach. Mor lan. Ond dydy ll a rh ddim yn treiglo. Mor llyfn. Mor rhichiog. Sylwch ein bod yn defnyddio a cyn cytsain. Consonant. Mor dawel a llygoden. Mor swnllyd a drwm. Pan dyn ni'n cymharu dau beth sydd ddim yn gyfartal, dyn ni'n defnyddio'r terfyniad, word ending, ach. Mae mwydyn yn hirach na malwen. Mae coeden yn dalach na blodyn. Mae pryfyn yn ysgafnach na chwilen. Mae croen brogan llyfnach na chroen llyffant. Pan dyn ni'n dweud mae rhywbeth ydy'r mwyaf o rhywbeth, dyn ni'n defnyddio af ar ddiwedd y gair. Y talaf. Y cyflymaf. Yr arafaf. Yn y patrwm hwn, mae'r peth dyn ni'n siarad amdano yn dod gyntaf. Y mor grigyn ydy'r cyflymaf. Y falwen ydy'r arafaf. Os ydy'r peth sy'n cael ei ddisgrifio'n fenywaidd, mae angen treiglad meddal. Y gath ydy'r dewaf. Sioned ydy'r gyflymaf. Dyma rai ansoddeiriau cyffredin iawn sydd ddim yn dilyn y rheolau arferol. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n fach. Bach. Cynlleied. Llai. Lleiaf. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n fawr. Mawr. Cymaint. Mwy. Mwyaf. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n dda. Da. Cystal. Gwell. Gorau. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n ddrwg neu'n wael. Drwg. Cyndrwg. Gwaith. Gweithaf. Edrychwch o gwmpas y dosbarth am bethau gallwch chi eu cymharu.
ac ymarferwch y patrymau yma wrth i chi eu trafod gyda'r plant.